Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Pan arumt'anipxsmawa, munata jilatanaka, kullakanaka, jumanakan jilatama, hermano Lino, como siempre, sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamaraki domingo willjta qhantatinaka, aka radio Tercer Éxodo ukhatpacha. Jumanakaru parlt'añataki yusana arunakapa. Kunja ukhamax kusisiñas ukaxa, todavía Diosax jakan churaskistu, jawkhamipanwa, aka alwatanxa may kutimpi jumanakampïtan, munata jilanaka, kullakanaka, amigonaka. Khitinakatix siempre suyapxta aka programa, Markaxa mistunxapxam, uka programa. Muntanwa arumt'aña Arequipa, Perú, ukawjaru, kullaka Felipa Quispe, esposopampi Elías Gómez, wawanakapampi, jupanakawa ist'ichistu. Khaya Arequipa, Perú, ukawjana, ukhamaxa arumt'awaytanwa, kullaka Felipa, esposopa, wawanakaparu arumt'awaytanxa. Diosax bendispan jupanakaru. Ukhamarakiwa Juliaca, Perú. Juliaca, Perú, ukawjanxa ist'arakistuwa kullaka Elsa, Elsa Quispe, esposopa, también William, familiapampi ist'arakistu Juliaca lugarana, jupanakaruxa mä jach'a arumtaw purt'ayaraktan aka radiotpacha. Diosax bendispan jupanakaru. Ukhamarakiw Huancaní lugarana, Huancaní, Perú, ukawjanxa ist'arakistu jilata Simón, esposapampi, hermana Rosa, wawanakapampi ist'arakistuwa. Diosax jupanakaruxa bendicirakpan. Ukhamaxa taqi khitinakatix ist'ichistu Perú lugaranxa, khitinakatix aymar laxra parlt'asipxixa, taqi jumanakaruwa arumt'anipxsma, jilanaka, kullakanaka, Diosax jumanakampïpan. Ukhamarakiwa Brasil lugarana ist'arakchistu familia Javier, familia Cejas, jupanakaw ist'arakistu, juk'ampi hermanonaka, khitinakatixa residentes bolivianos jikxatasipxi khaya Brasil ukawjana, aymar laxrata parlt'asiri jilanak kullakanaka, jupanakarusa arumt'awaraktanwa. Ukhamarakiwa munaraktan arumt'aña pata lugaranakaru, aka La Paz provincia lugaranakan ist'ichistu, khitinakatixa aymar laxrat parlt'asipxi, jupanakaxa aka Radio Tercer Éxodo ist'arakistu. Andamarca, Andamarca lugaranwa ist'arakistu, Diosax bendispan taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakati ist'apxista Andamarca lugarana. Diosax jumanakampïpan arumt'anipxsmawa aka Radio Tercer Éxodo ukkhatpacha, jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosax bendispanay. Ukhamasti munata amigos, hermanos, Diosatwa mayt'asiwayañäni aka programa qallt'añataki. Diosay yanapt'istpan, jupar confit'asiñäni, jupar entregt'añäni aka microfononaksa, Diosaki usawaypan, Diosarak jiwasarus usistpan ajayupampi, ukhamaxa mayt'asiwayañäni alaxpach Awkita. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagart'ansma. Todavía jakañ vida churatamata. Mä urumpis, mä qhantatimpis permititamata, aka Radio Tercer Éxodo ukawjana jikxatasiñaxa. Arunakam parlt'añataki, taqi wawanakamaru, khitinakatix aka programa suyapxi, aka programa ist'apxi, aymar laxrat parlt'asiri wawanakama, tanto jilanaka, kullakanaka, waynanaka, tawaqunaka, taqi. Jupanakaruwa Dios permitistxa akkhatpacha parlt'añ arunakama. Ukasti jumana munasiñam tuqi. Ukatwa, Señor, yuspagarsma. Yuspagaratam, Señor Jesucristo, aka medio wakist'atamat, aka oportunidad jumax churatamatha nayaru parlt'añataki aka qullana evangelio arunakama. Ukhamasti khitinakatix ist'apxi jupanakarux jinchunakap llawirt'am, amuyunakaps jist'art'awayam, ukhamat jupanakaxa katuqt'apxani aka suma bendicionanakama. Uka bendicionasti juman jakkiri arunakamawa. Jumana aski bendito arunakama, kuntix jumax aka tiempotaki arsunkta taqi ukanaka. Ukhamasti, Señor, entregt'awaysna aka microfononaksa, jum usawaya, ukhamaraki nayarusa jumapachpa usawayita, ajayumampi aka alwatanx nayax simplemente mä instrumentjamakiw entregt'asma jumaru. Khitinakatix aka radionx trabajt'apkaraki, jupanakarus bendist'arakim, aka técnico jilatanakaru, kullakanakaru, bendist'am, Señor. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Dios bendispan. Bueno, ukhamaxa, aka alwatanxa, munat jilanaka, kullakanaka, kunjamatix parlt'astanxa, pasiri programanakatpachxa, ukasti isthapt'asim Diosana taqi armaduranakapampi, ¿no? Diosana uka suma qullan armanakapampi, aski armanakapampi isthapt'asim. Castellanonxa, vestidos de toda la armadura de Dios. Ukat parlt'astanxa. Continut'askañäniw aka alwatanxa, quizás tukt'ayxarakchiñäni, bueno, kunjamay Diosax permitchistani, horas permitirakchistani. Ukhamaxa, apurt'asikirakiñäniw. Bien, liyt'asiñäniwa Efesios, maykutimpi, Efesios capítulo 6, ukkhitankiw Diosan arupaxa. A ver, liyt'asiwayañäni, Diosana qullana arunakapa. Thaqt'asiñäniwa Efesios capítulo 6, verso 10, ukkhatpacha liyt'asiñäni nayra tuqiru. Ukham sasaw si Diosana arunakapax. Por lo demás, hermanos míos, confortaos en el Señor y en la potencia de su fortaleza. Vestíos de toda la armadura de Dios, para que podáis estar firmes contra las acechanzas del diablo. Gloria al Señor. Porque no tenemos lucha contra sangre y carne, sino contra principados, contra potestades, contra señores del mundo, gobernadores de estas tinieblas, contra malicias espirituales en los aires. Gloria al Señor. Por tanto, tomad toda la armadura de Dios, para que podáis resistir en el día malo y estar firmes, habiendo acabado todo. Estad, pues, firmes, ceñidos vuestros lomos de verdad, y vestidos de la cota de justicia, y calzados los pies con el apresto del evangelio de paz. Sobre todo, tomando el escudo de la fe, con que podáis apagar todos los dardos de fuego del maligno. Gloria al Señor. Bien, Diosax bendispan, uka suma musq'a, qullana, jakkiri arunakaparu. Kunja kusisiñas, Diosan arunakapaxa, jakañapuniw. Diosan arunakapaxa, sinti musq'apuniw. O, ukatwa k'uchistan, Diosan arunakap liyt'asktan ukkhaxa. Jisa, k'uchistanwa, chuymasana, almasana. Aka qullan arunakaxa, mä suma chhuyu umampi sasiwa. Aka Diosan arunakapaxa mä suma t'ant'ampi sasiwa almanakasataki. Ojalay ukhamarakispa juman almamatakis, munat jila, munat kullaka. Ukhamaxa Diosax bendispanay. Pasirinxa awansawaytanwa aka qillqatanak liyt'asisaxa. Kayunakasanxa wiskhuntatañasa. Evangelio wiskhumpi. Maysatx saraksnawa evangelio ojotampi, jay ukham. Maysatx saraksnawa evangelio zapatompi. Gloria al Señor, ¿no? Kunja ukax nusparkañasa. Ukhamaxa wiskhuxa, zapatosa, kayunakwa protege. Kayunakaruwa wali suma armampjam yasta sum k'irunti, ch'uqanti. Entonces, uka wiskhupi evangelioñapätaynaxa. Jay ukathawa khaya Isaías 52 ukhitanxa liyt'asirakiyätanwa akhama Diosan arunakapax. Isaías 52, a ver, uka ujitamp liyt'asiwayañäni. Diosan arupax kham sarakiw, verso 7 uka ujanxa, castellanun. Isaías 52, verso 7. Cuán hermosos son sobre los montes los pies del que trae alegres nuevas. Alegres nuevas son, pues, el evangelio. El evangelio es nuevas noticias, buenas noticias. Por eso dice aquí: "Cuán hermosos son sobre los montes los pies del que trae alegres nuevas, del que publica la paz, del que trae nuevas del bien, y del que publica salvación, del que dice a Sión: Tu Dios reina". Gloria al Señor. Kunja uka arunakax musq'as. Kunja misk'is. Kunja sumas siwa. Khitinakatix parlki Diosan arunakapa, evangelio qhanañchki, ukanakan kayunakapax, kunja sumas siwa. Munata pastor, munat jilata predicador, jumax jan llakisimti, parlaskakim, arsuskakim Diosan arunakapa. Kayunakamaxa wiskhunt'atañamaw, zapatrant'atañamaw evangeliompi. Ukathawa profeta Isaías tuqis Diosax arsuninxa, kunja munkañas Diosan arunakap arsurinakan kayunakapax. Uka qullu patanakan, uka wasar tuqinakan, uka qhirwa tuqinakan, kawkhantix jupanakax sarapxi. Pero wiskhuntata evangeliompi, zapatt'ata evangeliompi. Diosax bendispan uka qullan kayunakaru. Amén. Pero verdadero qullan kayunakaxa Jesucristona kayunakapaw. Jupawa verdadero evangelio. Jumax liyt'ataw San Marcos capítulo 1, versículos 1, ukaw janxsix. Jesucristo, principio del evangelio, Hijo de Dios. Gloria al Señor. Entonces ukhamaxa, wiskhuxa mä armampi sasirakiwa, mä protección, taqi ch'aphinakatha, taqi kuna jan walinakatix kayurux usucht'aspa. Awisax ch'aphinaka utji, qalanaka utji. De repentekiw qhispillunakas uñsti, ukanakas kayurux usucht'aspawa. Pero Kunapachatix uka kayunakax armantataraki, kunampi, mä suma ojota jistanxa ukampi, wisku saraktan maysatxa, sandalia saraksna ukham, zapato saraktan, ve. Pero uka sandaliax, uka zapatoxa, evangelioñapaw, evangelio, nuevas noticias, suma yatiyäwinaka. Ve, parlt'asisktanwa taqi Diosan armanakapampi armantasim, isintasim. Entonces, wiskhux maysatxa armarakiw. Uk pasirix parlt'tanxa ampliamente. Ukxarux parlt'asiraktan pasirinxa escudo. Escudo ukax wali jach'a supayana flechanakapa, supayan lanzanakapa jirk'aqasiñataki. Ya. Supayax a veces ukham lanzampjamaxa qhistu, mä flechanpjamaw flecht'anistu, mä qalampjamas liwt'anistuwa, jiwasan aynacht'añasataki. Pero kunapachatix utjanix fe Diosan promesanakaparu, fe iyawsaña Diosan arunakaparu, ukkhaxa mä escudompjam jiwasaxa atajt'atäñaniw. Uka escudoruw purintasinkan, janiw jiwasar kamachkistanis. Ni akch'as unuxtaykistaniti. ¿Ve? Entonces, escudoxa mä armarakiw. Ya, entonces, jumanx utjañapapï, jila kullaka, uka escudox. Uka evangelio wiskhus utjañapapï, porque ukaw Diosan armaduranakapax maysatxa. Ukxarux jichhax mä juk'itampi avanzañäni, kunatix todavía aka Efesios libronx utji. Siw jichhaxa, verso 17 ukanxa, Efesios 6:17, castellano siwa. Y tomad el yelmo de salvación. Gloria al Señor. Yelmo de salvación. Yelmo de salud. Kunas ukax? Yelmo sañ munixa, aymaranxa, aka p'iqiru protegki. Maysat saraksnaw, casco. Ya, casco. Kunat soldadonakaxa guerrar sarapki ukkhax p'iqinakapax, yast, mä sombrerompjam uskt'at ukax casco sataw, ¿no? Es que p'iqix wali cuidañaw wakisiraki. Uka p'iqirupï protegix, uka yelmo, uka casco ukax. Ukax yaqha armarakiw. Pero Diosan arupax sistuwa, taqi uka armanakampi armantasi. Munata jila, munata kullaka. Sitix jan p'iqimax protegitäkanixa, uka cascompi, uka yelmo jiskixa ukampi, kapasakiwa supayax aynacht'ayiristam. Porque supayaxa jutapuniw aka p'iqiru. Aka p'iqirupuniw juti. Ukankiw pensamiento. Ukaru declari guerra, batalla. A veces ukaru, uka p'iqiruwa jumarux parlxaytam. A veces saxstamwa, kuna waliraki hermanonakasti, inamayakiw sartax iglesiarux. Domingonakax aljasiskasmas, domingonakax diversionankaskasmas, inamaya tiempo piertax. A veces ukham mä qalampjam jaqtantam aka pensamientomar p'iqiru. Ya. Ukat jumax piensta chiqas. A veces yasta ist'irjamätaw supayan arupar. Pero kunapachati uka cascom protegitayätaxa, janiw kamachkanis, ukaruw purisinkan, jumax sätaw saraqit ñanqha. Diosax churituw suxturu, aka janchitaki trabajiñaxa, irnaqañaxa. Ima urusti Diosatakiw. Uk nayax phuqaskta. Supaya saraqit sata, ve. Kunat, kunaraykutix jumax mä cascompi uskt'atayätaw ukat, janiw mantkanit, janiw kunas dañuchkanit uka p'iqirux, ni uka pensamientonakarus. Jay ukat jawakan Diosan arupax sixa, verso 17nx, tomad el yelmo de salvación. Entonces, uka cascoxa, cascjamaxa, salvacionaw utji, jiwasax qhispiyatäxtan, uka qhispiyasiñawa uka cascox. Ya, espiritualmente ukax mä arma. Hermano, kunapachatix Diosax jumaru Nayaru ajllistüstu, janir aka mundox qalltatäkän, ukhatpach ajllistüstux. Yasta taykasan purakapats jiwasaxa, yasta ajllitapun yuritätana. Ukax janit realmente Diosan jach'a graciapa munasiñapäki jumataki. Kunapachatix aka uraqin uñstxtanxa. Quizás yasta juchanakar jalantstan, yasta de repente pagano, yaqha idolonakar sirustan. Pero mä uruw Diosax wawapästanxay, ajllitästanxay. Entonces ukat jupax aka suma noticia, aka suma evangelio ist'ayistux. Ukapacha jiwasax p'arxtan. Ukapacha sistan. Uka arux nayatakiwa. Ya. Yasta ukata jiwasax amthapistan, y Diosaru perdón maytan, bautizastan. Hermanos, iyawsaw tuqixa, Diosax qhispiyxistuwa, perdonxistuwa, wilapampiw jariqxistu, ukaw salvacionax, qhispiyasiñax. Uka qhispiyasiñaw jichhax mä cascor uñtatax, ukaw mä armarakix, salvación. Jiwasax qhispiyatäxtan. Creyentenak, ni jumax pächasïtat, jumax Diosar iyawstaxa, jumax ajllitapunïstaxa, jumax qhispiyatäxtaw. Porque Diosax jumaru qhispiyxtan ina ch'usat. Diosaw juman t'aqhisiñam t'aqhisxi. Diosaw qullan wilapampi Calvario cruzan wartasixa uka wilampi jariqawaytam. Ukhamaw Diosax jumaru qhispiyastam. Uka qhispiyasiña, uka salvacionawa mä cascomp sasix. Ukat kuna sutaskpan, kawkis khitis parlaskistpan, supayas khitis, familia tuqi, amigo tuqi. P'iqisaxa protegitaw cascompi, salvacionampi. Gloria al Señor. Ukaw yaqha armax. Génesis, o perdón, Efesios 6:17. Y tomando el yelmo de salud. ¿Ve? Ukxarux siwa, y la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios. Gloria al Señor. Bien. Munaraksnawa mä q'uchumpi yupaycht'añ Diosaru, mä alabanza, mä q'uchumpi ukatwa continut'añäni juk'ampi, porque wakisipunirakiwa Diosaru yupaychañax. Aka grabación tuqis, jumas yupaycham, porque jamach'inakasa, qutanakasa, intisa, phaxsisa, warawarasa, Diosarux yupaychapuniw, taqiw yupaychi Diosarux. A veces jaqikiw armastan. Aka alwatanxa, aka radiotpacha, aka programatpacha, yupaycht'añäni aka q'uchumpi Diosaru. Diosay bendispan ukhamaxa. Gloria al Señor. Alabanzas. Amén, amén. Iyawsaw layku q'umata, Diosan suman kañutjistu, Tatit Jesucristopanwa, suma qhispirisampi. Diosan q'umapan sarasan, qullan suman kañutjistu. Chuymanakasa Jesusan, wilapan q'umachataxi. Iyawsaw layku qullanaka, munasiñan phuqhantata, qullanaka. Jiwasana wilap tuqi, Diosan qhanapan sarasas, qullan sumankan utjistwa. Chuymanakasa Jesusan wilapan q'umachataxi. Kusiskayasa, uka q'uchux, uka yupaychäwix. Jesucriston wilapampiw chuymanakasaxa q'umachata. Ukatwa Diosan qhanapan jichhüruxa Diosaru sirviskta. Diosax yupaychatäpan. Uka q'uchuxa wali askiwa. Uka q'uchuxa mä predicacionawa. Diosan wilap tuqiw utjatayna, qhispiyasiña, juchat q'umachataña. Uka Diosan wilapawa jaqin chuymapxa q'umachi. Kunja sumas. Dios bendispan, ukhamawa ist'awaytan, uka q'uchumpiwa yupayst'araktan alaxpach Awkisaru. Ukhamax continuat'askakiñän juk'ampi. Ukhamax kutt'añäni Efesios 6, verso 17. Ukan sarakisa castellanonxa: "Y tomad el yelmo de salud". Entonces, yelmo ukax sañ munataynawa, p'iqiru protegki uka, cascor uñtata, ukasti qhispiyasiña, salvación. Jumax qhispiyatäxtati jila, qhispiyatäxtati kullaka, uka cascox utjit p'iqimanxa, protegitañataki, supayan qhamisiñaparu, supayan k'ari mensajenakaparu atipt'añataki, jan ukax janikich. Janjamakich jumax amuyaskta qhispiyata. Sitix jan jumax amuyaskta qhispiyata, janiw utjkit uka cascox. Supayax jumarux anatasiristam. Entonces utjañapawa uka p'iqiru protegiri. P'iqiru mä sombrerompjama suma uskunt'atañapa, ukasti salvación. Uka salvacionaxa mä cascor uñtata. Gloria a Dios. Ukxarux sarakiwa la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios. Gloria al Señor. Aka partex wali importantiw. Por ejemplo, soldadonakax nuwt'asir sarapxi, mä guerrar mistapxi, yasta jupanakax apapxiwa, mayninakax fusils apchi, metralletanaks apchi, yaqhipanakax uka granadas sich ukanaks apapxchi, yasta ukampi enemigoru saykatañataki. Pero jichhax Diosaxa soldadonakaparux, wawanakaparux churistuwa aka suma arma, ukasti mä espada. Uka espadasti Diosan arupawa, gloria a Dios. Kunja ukax kusiskayas. Entonces, siw Diosan arupaxa. La espada del Espíritu. Esa espada del Espíritu es la palabra de Dios. Gloria al Señor. Ukhamaxa, jumanxa jila kullaka, creyente masi, utjañapapï mä espada. Uka espadampi jumax supayarux yasta jawq'atatäta. Ukampi jumax demonionakarux qhipat qhipat alisjäta. Porque Santiago libronx Diosan arupax sistuwa: "Resistid al diablo, y el diablo huirá de vosotros". Ukax sañ munixa, saykatam supayaru. Demonionakaruxa saykatam. Pero kunampis saykatatax aka armampi, uka armasti Diosan arupa. Uka Diosan arupasti mä espadar uñtata. Jisa. Kunja sumas uka armaxa. Diosan arupa. Uka Diosan arupawa jakañapa chuymamana. Uka Diosan arupawa Realmente mä grabadorax grabaxkixa, ukham chuymaman grabatañapa. Uka aru amt'asisawa jumaxa, ukampiwa supayarux alisjata, ukampi jumax jawq'atatata demonionakaru, kunayman ñanqha usunakaru, porque uka tuqiw juti demoniox. Porque sapa ususa supaykamakiw, demonikamakiw. Janiw mä usus Diosankiti. Kuna sutin usüpasay. Kunaymana jan walt'añanak, problemanak. Ya. Kunaymana quizás vecino tuqs, jaqi tuqs, familia tuqs, supayax wali ch'amanjam tukt'aspa. Pero jumax jan asxaramti akaxay, Diosax jumarux churtampa mä jach'a espada, ukasti Diosana arupa. Génesista Apocalipsiskam. Aka tiemponxa wali qhanañchuta mä profeta tuqi. Ukha suma espadasti, ukampi jumax defendisiñama. Porque jichhürux enemigoxa taqpach ch'amapwa apsu. Waljaninakaru aynacht'ayi. Waljaninakaru supayax yast uraqir liwnuqi jan mayampi sartañapataki. Ukax llakisiñawa. Pero juman nayanx utjañapawa Diosan arupa. Uka Diosan arupätaynawa mä espadar uñtata, kawkïr armampitix supayarux saykatsna. Jumax liyt'atawa Evangelio de Mateo, capítulo 4. Kunjams Señor Jesucristox nuwt'asi. Kunapachatix Diosax aka uraqinkän ukkhaxa, jupax bautisasiwayi, bautisir Juanampi jupax bautisasiwayi Jordán jawirana. Uma tuqi. Bautisasisinsti Bibliax siwa, qullan ajayuw jupxarux jutxi. Uka qullan ajayusti Diosaruxa yant'atañatakiwa uka wasararu apsu. A ver, Evangelio Mateo liyt'añäni, mire. Jumax Bibliampistax thaqt'asim, jan ukaxa anutt'asimsa, porque nayaxa aka alwatanx citasinksmawa Diosan arunakapa. Mateo capítulo 4. Castellano liyt'a akham siw. Versículos 1 ukkhata. Entonces Jesús fue llevado del Espíritu al desierto para ser tentado del diablo. Gloria al Señor. Bautisasxasinsti Diosxarux qullan ajayu jutxi en forma de paloma, siw capítulo 3 de Mateo ukanxa. Jichhax uka pachpa qullan ajayuwa Jesús juparux apsuwayxi, irpawayxi, wasara tuqiru, supayampi, diablompi yant'atäñataki. ¿Qué le parece, hermano? Jumaru nayaruxa, pachpa ajayu, pachpa Diosawa permitirakistaspa supayana yant'atäñasa. Kunayman yant'anakaw jutaskañapa. Porque yant'atapuniwa alaxpach markarux mantañäni. Janiw waliq ukhama facilaki bolsillor amparas luqant'ata, o jan ukax amparanakas qhumthapt'ata, ukham mantksnati. Janiwa. Jiwasax yant'atañasaw. Kunayman jach'a, jisk'a yant'a, yasta thayjama, chhijchhir uñtata, quizás jach'a ulat, quta mathapinakaxa, ukar uñtata. Ve. Jay ukatpa pachpa Mateos capítulo 7-nx six. Khititix aka arunakax ist'ani, ukat ukarjamaraki jakasiwayani, nayax compart'awa mä ch'ikhi jaqiru, kawkir ch'ikhi jaqitix utapxa qarqapataru utacht'asi. Kunapachatix jawiranakax sartanini, umanakax sartanini, yasta uladanakax sartanini, uka utaxa soportaniw. Janiw tinkkaniti, kunat, kunalaykutix qarqa patar uta ist'ataw. ¿Ve? Pero kawkiritix Diosan arunakapa ist'i, ukat janirak lurkaraki. Ukarux nayax compart'arakiw siwa, kawkiritix mä pisi amuyt'a jaqix utapx uta ist'asi jawiraru, ch'allawjaru. Kunapachatix sartani umanaka, jawiranaka, yasta lluqlla t'unanakampi, uladanakampi, thayampi. Uka chhijchhi umanakax muyus muyus uti yasta jawiraru, ch'allxar uta ist'atatap laykux uka utaxa tinkukiniw siw. Ve, tinkuniw. Wali asxarkayäniw tinkutapax siw, hermanos. Ukax mä uñtasïwit parlistu. Wakisipuniwa Diosan arupa ist'añasax. Ukat Diosat mayt'asiña uka arurjama jakañataki. Diosakiw yanapt'istani. Jichhax akanx qullan ajayux Señor Jesucristorux wasararu irpsu supayan yant'atañataki. Diosax uksata, aksata yant'atan aka uraqinxa. Supayaw yant'ana. Mire, kunjam supayax atrevisini pachpa Diosaru yant'añxa. Porque Diosaxa wasaranxa ayunaskänwa 40 urumpi, 40 arumampi. Mire, versículos 2, Mateo 4:2 ukan siwa: Habiendo ayunado 40 días y 40 noches, después tuvo hambre. Jisa. Señor Jesucristoxa Dios kankañanxa, wasaranxa ayuna watayanawa, jan manq'a katuqas, jan uma katuqas, 40 uru, 40 aruma. Wali nusparkayaw ukax. Janiw khitis, yo creo, awantksnat 40 urumpi, 40 arumampix. Pero Diosasti awantawayäna. Ukxaruw jichhax jupax manq'at awtjayasxäna. Y manq'at awtjayasxänxa ukxaruw ayunx cortawayxäna. Jisa. Khitinakatix urasax ayuntan, wax mä yatichäwispaw. Jichhürux waljaninakaw ayunapxi, walikiskirakiw ukax. Pero Bibliax parlarakiw ayunut, yaqha kuti ukat parlarakiñäni, uka temata. Entonces Diosaxa manq'at awtjayasxänxa, yast ukkharu jupax ayunxa cortawayxäna, ukhakamakïna. Ukham manq'at awtjataruwa supayax jikxati. Kamsasas jikxatixa, Bibliax siwa, versículos 3 ukanx, Mateo 4:3. Y llegándose el tentador, dijo: "Si eres hijo de Dios, de que estas piedras se hagan pan". Gloria al Señor. Mä arunxa, qhana arunxa, supayax ukham manq'at awtjat Cristor uñjasaxa, supayax yast uka atrevido supayax jikxati, ukatsti siwa: Jesús, manq'at awtjatarakïtasa. Sitix Diosan yuqapästaxa, jumaxa aka qalanakat tukuyam t'ant'aru, sasaw si supayax. Bueno, Diosax tukuyasphaw, ¿por qué no? Porque Diosax taqi ch'aman Diosaw. Tukuyasphaw. Pero Diosaxa janiw supayaru ist'añ munkiti ni ist'kaspas. Ukat Diosax supayarux sixa, versículos 4 ukanxa. Mas él respondiendo dijo: "Escrito está: No con solo el pan vivirá el hombre, mas con toda palabra que sale de la boca de Dios". Gloria al Señor. Ukapi espadampi nuwasiñax, ukapi palabrampi saykatañax supayarux. Kunapachatix Diosax akawjanx supayarux responde. Kunampis responde, janiw Diosax ampar llint'katt'askiti, ukham jalkatkiti, ni kuns aptkiti, solamente Diosax nuwasiw espadampi. Efesios libronx kunataynas espadaxa, palabra de Dios. ¿Sí? Entonces akan Diosaxa qillqata aru, porque qillqatäxänwa, Deuteronomios capítulo 8, verso 3, ukanx qillqatäxänwa, de que jaqixa janiw t'ant'ampik jakkkaniti. Jan ukasti taqi Diosan lakapat arunakax mistkixa, ukampiw jakarakini. Entonces supayarux Diosax yasta uka espadampi jisktaskän, ukat säna supaya. Janiw jaqix solamente janchi t'ant'ampik jakkaspati. Qillqatawa, escrito está, ¿no? Así dice la palabra, saskänwa. Jaqix jakarakispawa, taqi Diosan lakapat arunakax mistkixa, ukampiw jakarakini. ¿Ve? Yast ukampiw supayarux mult'i mult'i sarayan. Ukampiw supayarux Diosax mä jach'a espadampjam jisktän. Kunampi, palabra. Aru. Qillqataw sänwa, ¿ve? Jay ukhamakirakiw jumnayax jichhürux defiendesiñäni. Kunapachatix supayax jutani. Sat, sat, aynijt'ayañataki. Jiwasasti arumpikipuniw saykatañäni. Diosan arupampikipuniw mä espadampjam jisktañäni. Ukatwa Efesios libronx, capítulo 6, verso 17nx parlchistu. Katuntapxam uka jach'a espada. Uka espadasti qullan ajayu, uka qullan ajayusti Diosan arupa. Espada del Espíritu, ajayuna espadaxa Diosan arupawa. Ukax yaqha armawa, importante armawa. Parlt'asisktanwa aka mensajenxa, temapax satawa, taqi Diosan armaduranakapampi armantasim. Gloria al Señor. Ukhama jumanx utjañapaw espada, utjañapaw casco, utjañapawa evangelio zapato, utjañapaw uka jach'a escudo. Ukampikiwa demonionak contra, supayana qhamisiñanakap contra, aka ayrinki munañan munañan tukupki uka demonionak contrax jiwasaxa nuwasiñäni. Porque jiwasa nuwasiñasaxa niw janchi contrakiti, ni jaqi masis contrakiti. Jiwasanakax nuwasisktan creyentenakaxa supay contra. Uka abismot mistsunkiw uka demonionak contra. Uka demonionakaxa a veces jaqi tuqi juti, familia tuqi juti, a veces mä animal tuqis juti, mä vecino tuqis juti, etcétera, etcétera. Entonces jiwasax uñt'añasawa. Ukat jiwasaxa jisktañasawa Diosan arupampi. Uka aruwa espadaxa. Ukhamaw Señor Jesucristox yast supayaruxa arumpi jisktanxa. Uka espadampi yast supayarux mult'i mult'i sarayanxa. Qillqatawa supaya. Janiw solamente jaqix t'ant'ampik jakkaspati. Jan ukax Diosan lakapat mistki ukampiw jakarakispa. Gloria al Señor. ¿Ve? Entonces, ukkhan Diosaxa supayarux atipji arumpi, qillqataw si uka espadampi. Ukat supayax atrevisiskakiw payiri kutin. Supayax yaschaxa, paypa qillqatampiw kutxataraki. Porque supayax yatirakiwa. Supayax yatiw suma aka Bibliatxa. Supayax mä teólogowa. Jiwasat sipan juk'amp preparataw supayax. Sum uñt'i qillqatanakxa. Ukat chiqa kamsis, a ver, lït'askakiñäni. Verso 5, Mateos 4:5. Entonces el diablo le pasa a la santa ciudad y le pone sobre las almenas del templo. Y le dice: "Si eres hijo de Dios, échate abajo, que escrito está". ¿Ve? Mire, supayaxa yasta pachpa arumpiw Diosarux también makhatkattaraki. Qillqatächixay siwa, sitix Diosan yuqapästax, aka templo patat thuquqam, liwiqasim, manqhat iskt'am. Porque qillqataw, se ve, supayax yatirakiwa Bibliaxa. Mejor jiwasat sipansi yatixa. Ukat akanx siwa qillqatawa. Kawkir qillqat supayax citaskänxa, citaskänwa Salmo. Salmo 91, verso 11, verso 12. Uka qillqatanakaw supayax Diosarux citaskänxa. Uka Salmonx qillqatächixay, aka templo patat aynachar thuqt'am, porque qillqataw Salmo libronxa. Diosan wawapäst ukkhaxa, janiw usuchjaskätati, ni qalarus ch'anqtaskätati, porque qillqataw Diosax angelanakaparuw khithanïn, uksiw akanxa. Él le dice: "Si eres hijo de Dios, échate abajo, que escrito está: A sus ángeles mandará por ti, y te alzarán en las manos, para que nunca tropieces con tu pie en piedra". ¿Ve? Mire, supayax pachpa qillqatampiw saykati. Ukhama urasax jiwasampix pasi. Enemigox yasta pachpa Bibliampiw jiwasarux makhatarakista. Pero jiwasax uñt'añasaw. Uñt'añasaw jiwasax. Táctica de Satanás. Uñt'añasaw. Entonces, Diosaxa uñt'iw enemigorux. Claro que enemigox yatiw, teólogo, qillqatanak uñt'arakiw. Pero jichha Diosax kamsisa. Versículo 7nx siwa, Jesús le dijo: "Escrito está, además, no tentarás al Señor tu Dios". Gloria al Señor. ¿Ve? Diosax sänwa supaya, janiw Diosamarux jumax aynacht'aykätati, ni tentacionarus puriykätati. Porque qillqatawa Deuteronomio 6:16 ukkhanxa. Janiw Diosamaruxa tentacionar puriyätati. Uka arumpiw Diosax jiskti supayarux, yast wasitat supayarux mult'i mult'i sarayarakiw Diosax, ¿ve? Jay ukhamaw jiwasaxa, aka espada de la palabra, ukampi nuwat'asiñasax enemigo contrax. Yasta pay kutin Diosax atipji supayarux. Pero jichhaxa, wastatampiw supayax kutxat, verso 8 ukanx siwa: "Otra vez le pasa el diablo a un monte muy alto y le muestra todos los reinos del mundo y su gloria. Y le dice: Todo esto te daré si postrado me adorares". Gloria al Señor. Mire, supayax wali atrevido. Yasta pay kuti atipjatax, yasta supayax janiw rindiskit jichhax, mayampiw kutxati, ukat yasta Diosa contra juti jichhaxa, ukatsti siwa, según aka qillqatarjamax. Jesucristorux mä jach'a qullu pataruw irpsu supayax. Uka qullu patatwa taqi aka uraqinkir markanak uñast'ay. De repente Boliviachi, Chilechi, Argentinachi, Estados Unidoschi, Francia, porque taqi uka markanakaxa supayan apnaqataw. Asxarkañaxaya, sustjaskaya ukax. Pero akan Diosan arupax siwa, qillqataw akanx, supayax siwa, uka qullur apsusax. Uñacht'ay. Akan Bibliax siwa, todos los reinos del mundo y su gloria. ¿Ve? Diosax uka qullu patat supayan uñacht'ayat, q'alkwa markanak, taqi aka markanakax nayankiw, nayan amparaxankiw, nayan poderaxankiw. Sitix munirikstxa, solamente jumax killt'at yupaychit Jesús, uka taqi uka markanakaw churxam jumar, siw supayax. Wali atrevido supayax. Pero jichha Diosax kamsis, wastatampi Diosax palabrampi jiskti. Versículos 10. Diosax siwa. Entonces Jesús le dice: "Vete, Satanás, que escrito está: Al Señor tu Dios adorarás, a Él solo servirás". Gloria al Señor. Yasta. Mä takintaskaspas uka lanti, mä jawq'antkaspas uka lanti, yasta Diosax jichhax supayarux ust'ayxiw. Atipjawayxiw. Diosax siw jichhaxa, janiw ukhamäkaspat ñanqha supay. Aka reinonakax mä uruw nä conquistäxa. Pero jumasti, Diosamaruw sirvïta, Diosamatakiw killt'asïta. Ukhamaw qillqatax. Kawkhan qillqatas, Deuteronomio 6:13, ukankiw. Ukax ña profetanak tuq qillqatäxataynaw. Uka qillqataru Diosax dirigi, uka arumpiw jiskti, uka arumpiw por último q'al atipji. Ukat Bibliaxa yasta waxras ch'uluntata, yasta sarawayxi. Versículos 11 siwa, el diablo entonces le dejó. Y que los ángeles llegaron y le servían. Gloria a Dios. Kunapachatix Señor Jesucristox supayar atipxixa, arumpi, palabrampi. Mä espadampjam q'al supayarux mult'i mult'i, yasta finalmente maya, paya, kimsa, yasta. Ni supayax pudirxiti. Atipjataxiw. Kunampi, arumpi. Diosax siwa, escrito está. Escrito está. Ay ukatapï Efesios 6:17 ukanx sistux, katuntam uka espada del Espíritu. Uka espadasti Diosan arupaw. Uka espadax chuyma uñanti, q'al alma, yasta tuyta numa ukhakamanti, ukham siw Hebreos capítulo 4nxa. Entonces, ukhamaw Dios awkisax atipji, jay ukhamarakiw jichhax jum nayaxa atipt'añasa. Porque taqi kunaw qillqataski aka Sagrada Escrituran. Ukawa mä espadamp sasi. Entonces, munat jila, munat kullaka, isintasiñäni ukhamax taqi Diosan armanakapampi. Jan jumax pächasimti. Diosax ofrestam ukha suma armas, ukha suma isinaka. Jan rechasamti, armantasim, isintasim, kayut p'iqikama. Ukampi jumax supayarux saykatäta, supayarux t'ijuyäta, supayarux yast asxart'ayäta, supayax yast iskapxaniw, ithiqtxaniw jumatxa. Gloria al Señor. Diosay ukhamax bendispan, munat jilanaka, munat kullakanaka, inas maysk'a q'uchump ist'awaysna, ukampix tukt'axakiñäniw. Aka tema, ukasti, vestidos de toda la armadura de Dios. Aka programkamaw parlt'astanxa, khutiri programanakanxa, yaqha temanakatwa parlt'anipxarakïma. Ukhamax Diosan markapa, Diosan wawanakapa, khitinakata ist'apxta, jan jumax rechasamti. Aka armanakax Diosax jumar churtam, ofrestam, ina ch'usata, jumax katuntam, ukatsti armantasim, isintasim, ukampi jumaxa saykatät supayaru. Taqi jan walinakar ch'urkatät atipjäta. Janiw jumarux rendisiykätamti, porque jumanx utjaniwa mä chalikjama chiqa kankaña, mä cascor uñtata salvación, mä escudor uñtata ukasti iyawsäwi Diosaru arunakaparu. Ve, kayumarusti evangelio zapato, ukamp uchantatarakiyätaw. Cinturinamp wak'antata, ukasti chiqa kankañan. Gloria al Señor. Y amparamansti espadar uñtat apxarutaxa, Diosan arupa, la palabra. Kunja kusiskayas. Diosay bendispan, ukhamax maysk'a q'uchumpi Diosar yupayst'añäni, ukatsti tukt'ayasxakiñäniwa. Diosay ukhamax bendispan, jilanaka, kullakanaka, jumanakan jilatama, Dios pagart'anipxsmawa, ist'apxatamata. Ukhamaxa, jutir programanakanxa, yaqha tematwa parlt'askarakiñäni. Diosampiki. Ukhamasti munat jilanak kullakanaka, akhakamaw parlt'astanxa aka suma tema. Ukasti, taqi Diosan armanakapampi armantasim sasina. Jutiri programansti, yaqha temanakat parlt'asirakiñäni. Yuspagara, jutiri programkamaya, Dios mediante. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.